Basta dagatan kasaliganan na let's go, let's go, let's go. Datan, oh. Sa tingog sa kababayan, kabatanon ano kabataan, na si dagatan alagad sa tinuod nga katilingban. Batano nga inahan, puno sa kadasig, edukasyon ug kabaan. Maui iyang prioridad, walay kalimot bisan gamay. Huwa, basta dagatan kasaligan, sa konseho tingog sa katahwan. Nagaserbisyo nga matinud anon, aktibo alisto adunay kasing-kasing. Basta dagatan kasaligan, para sa kabataan ug kaugmaon nga malinawan. Si Frangela Bradagatan imong pambato. Nagbarug para sa kultura ug edukasyon, single parent